Chairman w'omwaro yali okay papa bankwatira mu nsobi naye ndokose badde nsaba bafande n'abakulembeze mwenna munyambe bankwata akabiki kange bakakwata akali mu nsobi naye badde nsaba munyambe munsonyiwe ngende kunoonyeza abaana ekyokulya yes ekyo ni kintu kikulu muno bakwatira omu nsobi obutimba amapiki amaato muyizi ekokekiri kikulu because owabikwatira nya muhereza ide ate omuntu yayeteisa tuko oyemere erizo oyemere gamba. Thank you so much. Mwena margayo mwena mwizo mu kumuteza ekiba kwatire twenda kwetorora ekiba kwatire mwari gaye mwena aba kwatire mu nsobi so ekiba kwatire omuntu yaho oya ampiyenyo are Kristina Isaha atu muri omosho ga Yesu hansi tarobu muratungene ngo reka mbagambira amazu tarobu MPR Isaha kubashabira okusasa orukumanya ngu akatimba kye obwato bwe bikiye bakagikwata Isaha wa ali mu nsobi nga ndeze kuli diviso kati liriwo likubala kisima kati wenenya nenenyesa basoni. Thank you. Basabale banyabo nange nsaba kunsonyi wakuba bankwatanga ndi mu nsobi nga ndi mu kuledingira tole omanyi ekiri kyokoze ate tojjadde mu kukikola sijja kuddamu ate tojjadde mu kukikola ekyo kikulu nnyo amazina gange nemanyita muhumuza Godfrey abayingi obakumanya kaboyi ahanyanza ya hari nyoba kankwata hari amwaru gwa nyanga afande Moses yakakuma akumbinga ahamwaru nesaheje ndemazire ameza abiri ntare ahamwaru n'ebintu byanjye karenzo inabe nipangisa sente zikiza zarenga bahika kubyihumuzo bakandwara heryato bambinga namwaro mwafande Moses shaba musasare ngarika amwaro ndebera abana banje noko nabo nakande kandi tukigarikire wa movement mukamana bakunda niyo nakunda amazina akabacenga Jeremiah chairman wa movement w'Iminyeto rwabiriba afande masana kushemero ntoni nkura so bakwata piki yanjye kandi n'ubwinyanja ubukeje buto ntine pamiti ubukeje wenyine ntine pamiti y'umusoro ubukeje wonka ubwomero bubisi kari umusoro niza okusasirwa kari umusoro kantine movement pamiti bata fishing iki fishing okutaba benya ntine pamiti ati ebya speech village yeyemere nishaba okusasirwa amanya gange nze Kasaga nasu Kasaga kakate kosaguro bamkwatide mu nsobi bleeding nafuna obuzibu omwana wange yamenyeka okugulu mbansaba $2 million ningamba bwengera bleeding nyiza okwetaasa era abasirikale bankutte nimugamba mukamango yasikija kuduka manga nangita olusalu nansangayo nankwata tiyankubyeko nimugamba nagamba kiki lwaki noyolone nyanzi nimugamba omwana wange yamenyeka afande kwekwetaasa nagamba kale linnya eryato nininya nantwala n'akaato kange okakana nanzigalira erimu mu office nimuyita nimugamba nalesa obwana munju ntaasa ontengende waka sina antaasa omukazi wange ali yantonde ajanjaba mwana omusajja nagamba kale genda
bantadde yebale nnyo akato kange badesaba naye katuwenenya nenenya kyoka ensobi nakikoze lwa mwana tojjadde mugikola ali mu ddwaliro kati omwana ali mu ddwaliro bwe bakuwa eryato tuzemu nja kuddayo mpaka se yogera okay kandimu kichoke mpaka yanajumirira okunajubanya ekiro kandi najubisa manyara so ate ekyo tokugisaba ekyo nibakitwara ekyo nibagiha konka abana bankaye okuno wari kukuru okay iwe shuli wankaye Charulangira, that is Rakai. Kandi iwe noruge Rabiruwa na Rakai. So babiri naba Rakai omuno wari kukuru Timono nyimbono nebadde saba fandi nanga sonyo mbage no kusoma lwalero bampa eryato lyange eryato lobadde lukolaki yali breeding zone emwanga akwatisamu omwana gali breeding zone. Thank you. So bakusonyiwa kyogamba kano mase njawa yerebera nayerebera buli omu yagamba breeding zone bona mazima enyanja egi nimugikunda nimwekunda tukureki bona leo nani nkushaba RDC nikushaba chairman nikushaba komanda nikuragira owali ashanje mu breeding zone azo mukoti breeding zone azo mukoti mwahura abakuba breeding zone nimwe byenyanja bikuzarira koti nakuragira sebo ekyo kyawa nawe hariho okutera abantu kuryo from today. Very good. kandi neimwe mwana murwana saba serikali kurugera izoba mukiryo. Very good. Nimbashaba nyonge muntu obusinge munonga nimbashaba mukotanise n'abaserikali emiyobo yokubarwanisa mukotanise nabo mwahura enyanja neyanyu school fees nimuzihomu ito tujja kukora tugenda enyanja wange negumaho neimwe nimuza kugyeyitira ibo bantu mwamwahurira ekyakoti kyabagora kubirinda emitima yona pu tuyina piki 20 ombaraks mwayanga kurugari otanga yari izoba piki zigumeyo kandi owashaba wena owijaho kushaba okusasirwa nani nkweshengereza ngo abijaho kushaba okusasirwa obahereza amato gabo na piki zabo nani nsaba konkogo wagumayo ibyo nebizubye nani nyenda kushaba ekindi mase ninjwekera aba hariho aba bariyo mu kihome abarukwenda kuza omu kooti nani nsaba nabo basasira ogwaha muheru ogwaha muheru hati ekizibu kyaba nayemerera navuga amashita ganje nayechendeza nazansi nashaba ngo babasasire waguma okoshitami ikintu 10 unatandika nindiga waza kureba nahabwe workson orders waza kumuretera ekizibu waza kumutugira kandi atakurya bituga kwara kukome kwa heri icyaha muheru orukujya ati piki yanjye obwato bwanjye bakabukoma ayijaha namushabira kusasa
Wa kabiri okundo kusasura kunashaba baba bari mu bihomenanisha bango barekure kandi no mukoti utabatwara nakushaba ogwa hamuhero Jewecho nawe omutsibari yo mukoti wena arije Oriyo mchome not in court Oriyo mchome owana za kutwara mukoti basasi twabasasi abariyo mchome iwe ino ya wa